Pagi di siko dah. Ai, dah gawat deh. Ai, dah gawat. Tadi timo dah. Ko sakarek dah tingga yo. Sia lah karajo tadi ko. Ado-ado se lah panyakik kini ko, corona dan timo sakarek ngah, eh. Ko lah model kini, ko lah PSBB ko. Kini sakik kini berang. Disuruah masak sorang. Ha, ni ko, ado dapek masak je. Paso masak jariang lai. Ai, ai, ai. Kurang tak jo ado. Ni lah, ko lah macam serak, tak, ni, ade, dalam jo karajo, ha. Ko lidi ko paralu ko, obiang ko, sudah makan urang ko katuju ko deh ko. Apa? Jadi kabek. Sanak, tolong ambo ciek-ciek lai, tolong ambo nyo. Ha, jan lupo sanak subscribe ciek. Oh, like ciek. Oh, anu, anu, namo tu lonceng ciek. Ha, jan lupo sanak bagikan. Ha, tu pokoknyo mah, ado lonceng tu mah. Ha, tu takan tu, tu sudah subscribe tu dak bayia doh, kan bayia ambo bayia ko. Ha, channel e namo e Onang Dangker. Jan lupo sanak nah. Perai, bayia ko ambo bayia. Ha, jadi padek e paja ko. Dak palasak e, biramak e. Ha, tabek jo kajai. Ha, dilatah elok-elok. Ha, kan rapi model ko indak. Tu dipecat paja patang. Ko indak, ko nak balasai dek ko, Bang. Eh, sudah. Eh. Iya, tu gagah bilo. Ya, kupang raso ni nurun dia. Ya, salah. Assalamualaikum, Dagul. Waalaikumsalam. Oi, ko ti masuak ko. Mano tu? Ah, Dagul lah. Ah, macam mano tu? Ayo. Kopi kan? Kopi tu laki ah. Ah, jadi mano? Kuah. Lapi lah kopi ketek kuah. Kopi aluih. Ah, satakarek. Ah, galeh kacik lah kan. Ah, oh, ah, cubo lah stek lu. Ah. Uyo rasokan lamak nah kopi. Ah, ah, alah cut. Kopi kamek tu, Bang. Ai, kamek, mano kopi kamek tu, eh? Wah, nah. Oke, tibo lu preman gadang siko. Jom deh. Lai putiah duo lah, duo. Aia putiah minum kiro aja. Acak lu, acak lu. Eh, di ubek. Acak lah kicuk kau stek lai putiah tibo ah. Tapi leko lu, nan ado ko bae lu. Ndak samo iko. Ko batadah. Ai lah batadah bana, iko lah kapirai lu ko mah, lah ragu, agak ragu, ah, itu dah modal tapelon dah. Iko nan apo nan iko mah. Ah, aku agak ada areh, areh mu. Iko, nyo nyak-nyak nang icik nyo, danga nyo. Iko lah. Di ma tonggak onda yang? No, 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 no. Dia, Mak. Dia. Dia. Mak pun. Ha, Debul. Oi. Ha, aku dah tibo lo ya. Ha, acara, acara Mak Kono. Ka balanjo Mak stek ah. Ha, kiro-kiro jo, nan katuju Mak Kono. Oh, ko, ko. Oi, ko manga ko? Oi, lai ka lai ko mah. Iyo dah, iyo dah mah ko. Nan kuniang tu gak ampek. Nan kuniang ampek. Oi, oi. Ah, kok taka ko, lai ka malabo ko mah. Lai di bini di berang ko doh. Ampek, Mak. Dia capek sen. Ampek. Ah, ayo tuju dai. Ambiak lah, Mak, salah dari Bawang Perai gak 1.500 pitih. 1.500 sano, Mak? Yo. Balanjo ni banyak 1.500 sano je. Ko balanjo Mak barang ni ko. Tu tangguang motor lah, Mak. Ha? Tu tangguang motor lah, nah. Ha. Borobudur lah ado Borobudur. Borobudur. Agiah Borobudur 500 tu. Borobudur, eh, Borobudur. Borobudur motor, eh? Iyo. Ah, zaman ah lah kini ranggai. Eh, Dabul. Ha. Salang talua ayam kampuang Dabul gak duo tu lah. Mamak, ayam mamak tu talua KB lah. Salang gak duo, bisuak mamak ganti doh talua, jan masuakan ka itungan balanjo dak. Oh, taka. Ko tekor ambo dak banyak ko. Salang lo talua tu. Kan banyak lah. Ya. Lah samo lo janu ko. Basalang ni mine. Ah, cituang lah, lah. Wah, lapi lah mak ko. Oh, mak. Ko untuak a, ya, mak, sabanyak ko ko. Oh. Tapi mamak ka sahur. Sahur ma, mak, kini ko? Sakik. Alun masuak puaso lai. Mambayia utang puaso taun dek bilo tu. Utang puaso. Iyo. Bara, Mak, wah. Lah bara tu, lah ka puaso lah sakali lai, lah ka Mak bayia dah. Iyo kan ibarat julo-julo ka Tuhan Allah, patang manarimo kini mambayia dah. Ah, patang lah makan sasiang tu kini diaturkan. Ah, barek makan. Iyo lah, Mak. Tapi iyo ciek-ciek dibayia jo, Mak. Iyo dak lo sampai lo satahun lo, tambah tahun, Mak, wah. Kok ka di apo ndak ka namo sudah lah, mamak, mamak. Barai langkah cek tu ah. Dah kan? Yo. Dah, dah pulang. Ko diurai langkah ko, jaga apa caro, Mak? Yo, tapi mamak ka bautang rencana. Ari je tadi lah utang. Mamak salasai ciek-ciek urusan mamak itu lah. Dulu urusan mamak dabul mamak salasai pulo. Sadangkan urusan amak itu lah se ko satahun lo bayia. Ajo awak bilo ka mak bayia ka, caka ko ndak bisa, oh. Itu kopi berutang. Ndak bisa, ndak bisa. Mak bagian ka. Ndak bisa ko, ko tingga siko dek mah. Ndak talok kini ko dah ko. Kita ni mamak kerupuk aja. Ado lah karupuak, bela ado daging ka mak lah, ko nak sahur ni mak. Lai cukuik ka mak tu. Lai. Katimun ni banyak ni tu. Ndak lah. Sakarek ni dong ka lah. Jika baji kato. Yo, dareh mak pernah dukung kiro yo. Yo, dareh.